Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Game TV Official. Di video kali ini saya akan share dan juga review Google Camera untuk teman-teman semuanya. Google Camera yang akan saya review kali ini adalah rilisan dari developer Parrot 043 ya teman-teman, atau biasa disebut dengan Geekcam Parrot. Ya, tentunya buat kalian pencinta Geekcam sudah tidak asing lagi buat Geekcam yang satu ini, karena memang Geekcam yang satu ini merupakan salah satu Geekcam terfavorit saat ini, bahkan merupakan salah satu Geekcam yang paling banyak dicari. Selain terkenal dengan kestabilannya, Geekcam ini juga support di banyak device ya teman-teman. Selain itu, Geekcam ini juga minim crash ya, jarang sekali crash ya. Dan untuk perpindahan dari fitur ke fitur yang lainnya juga cukup cepat. Adapun Geekcam Parrot yang akan saya share kali ini adalah versi 76008 atau Geekcam Pix 5. Seperti apakah performa dari Geekcam ini? Yuk langsung saja simak video ini sampai habis. Namun sebelum kita lanjutkan, jangan lupa untuk tetap dukung channel ini dengan cara like, share, komen, dan juga subscribe. Dan buat kalian yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Oke, untuk selanjutnya langsung saja kita menuju ke tutorialnya ya teman-teman. Namun di sini terlebih dahulu akan saya uninstall biar teman-teman memahami urut-urutan cara installnya dari awal. Oke, untuk selanjutnya langsung saja kita install ya. Di sini nanti akan saya sertakan dua versi ya teman-teman, yaitu versi original dan juga versi clone. Jadi versi clone banyak yang tanya di kolom komentar ya. Versi clone adalah versi duplikat ya. Jadi ketika kalian sudah ada Geekcam di sebelumnya, maka kalian tidak perlu melakukan uninstall Geekcam yang lama. Jadi kalian bisa install dua-duanya ya kalau kalian menggunakan yang versi clone. Jadi saran saya buat kalian yang sebelumnya sudah ada Geekcam-nya, maka kalian pilih saja yang versi clone-nya. Oke, untuk proses instalasinya sudah selesai. Selanjutnya, usahakan ketika kalian selesai install Geekcam, kalian lakukan clear data terlebih dahulu dengan cara keluar, kemudian di Geekcam-nya sini ditekan lama, selanjutnya pilih info APL, kemudian hapus data, hapus semua data, dan oke. Ini bertujuan untuk menghapus file-file Geekcam sebelumnya ya, biar tidak terjadi crash. Oke, selanjutnya buka lagi Geekcam-nya. Dan ini izinkan semuanya. Oke, sampai di sini proses instalasinya sudah selesai dan Geekcam siap digunakan. Namun sebelum kita tes satu persatu fitur-fiturnya, terlebih dahulu kita coba lihat di menu setelan ya teman-teman. Karena memang untuk Geekcam ini tidak support config, jadi kalian perlu melakukan beberapa settingan secara manual. Oke, untuk masuk ke menu setelan kalian tinggal tarik saja ke sini ya, ke bawah seperti ini, kemudian kalian pilih setting ini. Selanjutnya untuk settingan di Geekcam ini tidak banyak ya, jadi cukup simple pengaturannya, hanya ada setelan umum dan foto, kemudian video dan bantuan. Oke, yang pertama kita masuk ke setelan umum dulu ya. Oke, untuk simpan selfie sebagai plat tinjau ini bisa dicentang, ini agar hasil foto selfie tidak kebalik ya. Kemudian selanjutnya masuk ke menu lanjutan. Selanjutnya kontrol HDR bisa dicentang, kemudian kontrol RAW plus JPEG bisa dicentang. Selanjutnya di sini untuk AWB-nya, ini untuk bawaannya dia IMX 586 ya. Ini disesuaikan saja sesuai dengan selera kalian. Kalian coba-coba mana yang menurut kalian lebih oke ya. Di sini saya pakai settingan standar saja. Kemudian selanjutnya simpan video dengan efisien bisa dicentang agar untuk penyimpanan video tidak terlalu memakan memori ya. Kemudian ini untuk menonaktifkan Google Foto. Selanjutnya untuk pelacakan fokus bisa dicentang. Kemudian ini yang penting teman-teman, di menu Astro ya, buat kalian yang mengalami
mode astronya blank hitam ya, ini bisa kalian set ke maksimal di 8 detik saja. Oke, ini penting ya buat kalian yang mengalami hasil mode astrofotografinya blank hitam, maka silakan untuk timenya kalian atur ke 8 detik. Contohnya seperti device yang saya gunakan kali ini ada bug di mode astro ya. Jadi untuk mode astronya kalau di posisi otomatis dia akan blank hitam, maka sebagai fixnya kalian harus rubah ke 8 detik seperti ini. Oke, kemudian super resolution zoom ini option ya, ini bisa dicentang bisa enggak. Buat kalian yang mengalami false close di mode malam silahkan jangan dicentang. Tapi kalau untuk device yang saya gunakan aman ya untuk super resolution zoomnya. Jadi di sini saya centang saja. Kemudian ini bisa dicentang. Oke, sudah cukup ya untuk pengaturannya. Pengaturannya seperti ini. Oke. Untuk super resolution zoom ini perlu diperhatikan juga ya. Karena tidak semua handphone bisa menggunakan super resolution zoom. Kalau device yang saya gunakan kali ini bisa, Redmi Note 8, silahkan dicentang saja. Namun buat yang false close di mode malamnya silahkan untuk super resolution zoomnya jangan dicentang. Oke, selanjutnya untuk fotonya pakai resolusi penuh, kemudian di sini stabilisasi video bisa dicentang. Oke, cukup ya. Untuk pengaturan di Gcam ini sangat simpel sekali ya teman-teman. Jadi nggak banyak yang perlu disetting. Oke, kemudian untuk fitur-fiturnya di sini cukup lengkap. Ada mode malam, kemudian mode potret, kemudian ada kamera, lalu ada video, kemudian di menu lainnya sini ada panorama, photosphere, kemudian gerak lambat, time lapse, air sticker dan juga lens. Oke, untuk selanjutnya langsung saja kita tes satu persatu fitur-fiturnya ya teman-teman. Oke, di mode malam sini untuk menu slidernya seperti biasa, di atas sendiri ada astrofotografi yang bisa kita atur nonaktif dan juga otomatis. Kemudian di bawahnya ada AWB, lalu ada RAW plus JPEG. Kemudian ada timer, fokus dan juga rasio. Oke, untuk mode malamnya cukup bagus ya, baik untuk mode malam biasa maupun astrofotografi ya, hasilnya cukup memuaskan di Gcam ini. Untuk warnanya natural ya, nggak terlalu lebay juga. Kemudian untuk mode malam kamera depan juga oke, work ya. Oke, selanjutnya di mode potret ya. Untuk di mode potret sini seperti biasa ada retouch wajah yang bisa kita atur ringan dan juga sedang. Kemudian di sini ada HDR plus. Oke, untuk mode potretnya kita tes. Oke, potretnya work. Oke, seperti ini ya. Untuk bokehnya cukup rapi. Kemudian di kamera utama sini, oke, kamera utamanya work ya, hasilnya juga bagus. Dan ini perbandingannya ya antara kamera Gcam ini dengan kamera bawaan. Kemudian untuk video, nanti setelah ini kita tes di luar ya untuk videonya. Oke teman-teman, ini adalah perekaman video menggunakan Gcam Parrot versi 8 ya. Untuk base on Gcam-nya 76008. Seperti ini. Kita coba. Coba zoomnya, ini 8 kali zoom. Coba kita pakai untuk jalan. Oke, seperti ini.
Kemudian selanjutnya untuk panorama walk ya, panoramanya. Kemudian selanjutnya photosphere. Oke, photosphere-nya juga walk. Saya percepat ya teman-teman untuk tesnya. Oke, selanjutnya gerak lambat ya, atau slow motion. Oke, untuk slow motionnya masih nggak bisa di Redmi Note 8 fast close ya. Kemudian untuk time lapse nya bisa ya, untuk time lapse lancar. Kemudian selanjutnya AR sticker. Oke, AR stikernya bisa. Untuk tutorial install AR sticker silahkan cek di deskripsi ya teman-teman. Kemudian yang terakhir ada lens. Oke, coba untuk lensnya kita tes ya. Jadi lens ini dia mendeteksi secara otomatis ya objek yang dia tangkap, kemudian dia cari di Google. Nah, seperti ini. Ini Mini Cooper, dia langsung ketemu di sini Mini Cooper. Oke, saya kira cukup sekian ya. Intinya di Gcam ini saya tes di Redmi Note 8 semua lancar ya, kecuali untuk gerak lambat atau slow motionnya masih fast close. Dan untuk yang lainnya semuanya oke. Oke, cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.